China gi fighter jet ama US aircraft ta phut kunlom nakna paisillakhre US China gi fighter ama yamna khudong thiningai oiba mawong da South China Sea dage US Air Force surveillance aircraft leiriba mafam adu dage phut kunlom tamak wa na naksin na ngahan paisillakhre haina US military gi maiki dagi phongdorok le US Indo-Pacific Command na thadorok pa cherol ama dahai haukiba December gi kunmathoi da su China gi Navy J-11 fighter pilot ama na yamna sep oidaba thawong ama da US Air Force RC-135 aircraft manak nakna paisillakiba adu khangba ngamki haina phongdorokre US Indo-Pacific Command na makata na phongdorok pada ngahan sagol sel numita China gi fighter jet pilot aduna US aircraft forcing RC-135 ki manaton mamangda phutkudlom naksin na paisillakpadagi US aircraft aduna thengjin aduna amangata thokadabadagi laithokuna lehauki hai re US Command na phongdorok pada makhoi gi aircraft RC-135 ase aina yaba mawongda mahusagi routine operation oina International airspace oidiba South China Sea gi mathata paiduna leiringaida China gi fighter jet aduna yamna khudong thiba thokpa yaba mawongda aircraft asigi manaton mamangda phutkun lom tamak wa na paisillakhiba nei matam aduda US aircraft na thengjinadana ba mamai leithok hobudagi amangata thokhidaba nei thokiba khudong thiba thokdok adu masa maromdom ningtamna leingak chariba Taiwan da US na back tawduna makoi gi misangda lei haibagi damak China gi yamlaba warplane gi group amana Taiwan gi samudratam na paisillaktuna makoi gi nongthaki warplane sing adu utuna akiba pinaba thawrang oina paikhalakpani hai re haukiba chayol dasu China gi warplane humbudraga mathoi gi manungda fighter jet darjan kaya yauna Taiwan gi military exercise tawriba mafam adu tamna paisilakhe asigumba thawong asi Beijing na han boina makoi gi military aircraft sing Taiwan gi air defense identification zone manungsa na paisilakiba khongthang ne thokdok asigi matangda China gi akan balan mi sanglup oidiba People Liberation Army na phongdorok pada makoi na sathakiba thawong sing adu strike drill gi thabak thawram sing gi saruk ama oina pangthokiba ne mamangi nongmaijing da China gi warplane kaya paisinduna chathagiba thawong sing adu United States amasung Taiwan ani ge marakta leiriba mari adu da chapsaba China gi bangal sing khanganabagi damak chathakibani haina phongdorokre AFP na phangba database amagi matungin na haukiba chahida China gi fighter jet sing lising amaga chatre hena paisillakhre 2021 da de warplane chamapan go humpu mapan khaktamak paisillaklamba nei Taiwan gi Defense Ministry gi maikai dagi phongdorok pada 2020 gi matamdasu China gi warplane sahumga marfu ngamkhai lana Taiwan gi airspace ta paisilakibagi record lei hai re tanja asida United States ki maikai dagi Taiwan da military gi tangai fadaba tengbang sungama de advanced technology sing mateng pangna ba China na makoi da landar kadabadagi masa ngakthok sabang ngamna ba khulai amade sel gi tengbang sing pirakre China na ka hen ba thavak kaya ithat laibak Taiwan da sangsilagli ba sigi mayokta Washington gi maikai dagi akan ba mawong da yaning da ba made asaw ba mawong da utpaga loina na South China Sea da lariba apikpa island asida makoi gi lamni haina claim tawrokli ba si yaning da ba phongdorok le aroi ba da tabi riba pumnamak po thagachare